Meri tabi basa ngagai semua bala kita ti seruran begulai enggau kami ba Iban. Dipancar terus ari studio BRTM Kuching, Iban pagi tu hari 2, 6 hari bulan 2, begulai enggau aku Vanessa Mering. Kita ngepun ke Iban enggau berita tu. Tuai Pemegai Menua Sarawak Tun Dr. Wan Junaidi Tuanku Jaafar ngatur penemuai ke terubah yang ngagai Astana Negeri di Kuching kemari, udah ia di Ciri Mangkuk pengawaknya kena 26 hari bulan 1 tu tadi. Penemuai Tun Dr. Wan Junaidi di Sempulang Binia Toh Puan Fauziah Muhammad Sanusi. Penatai Tun Dr. Wan Junaidi enggau Binia diambat Pegawai Tadbir Kanan Opis Astana Negeri Sarawak, Riziandi Nawawi enggau Setiausaha Sulit Tuai Pemegai Menua Sarawak, Juneh Saleh Ahmad. Tun Dr. Wan Junaidi berkelala enggau pengerja pengawak ba Astana Negeri sebedau mendiangka penerang ti dikenatai ke Juneh pasal pengawak ia. Ia mega diberi penerang hari Riziandi pasal pemansang pengawak ngubah Astana Negeri. Astana Negeri ti manggai 153 tahun ke digagak Raja Kedua Sarawak Charles Brooke dalam tahun 1870-nya dia tu benung diadu lalu dekat tembuk nak lama lagi. 10.4 juta ringgit dikemendarkan kena berjalai ke pengawak ngadu ngau nyeruri infrastruktur jalai besai di bagi menua Miri. Menteri Kerja Raya Datuk Seri Alexander Nantalinggi madah hari penyampaunya 1.23 juta ringgit kena nyeruri jalai bak keliling Pujut 3 tauka tebal lagi di Kumbai Bulatan GK. Lalu dana ia kebukai kena berjalai ke pengawak bakal ngaduka berkala pavement, berkala ukai pavement serta nyeruri jematan Sungai Lutong. Datuk Seri Alexander madah ke pengawak ngadu ke jalai bak keliling Pujut 3 ngagai simpan traffic light serta ngadu ke jalai keliling Puchong Sungai Lutong dekat di pejalai ke bak tahun tu. Projek tu megak yang kawam ngemesai ke jalai hari keliling seberkas Pujut ke simpang Pujut 7 hari 4 lorong bergembar ngagai 6 lorong tik boleh 3 km panjai. Kita akan gantikan apa roundabout ni kepada sistem lampu isyarat pintar lah, smart traffic light system yang dianggarkan akan menggunakan sebanyak 60 lebih juta lah, 67 juta. Jadi kerja awalan telah diluluskan, 1.2 juta sudah dibuat apa komitmen lah untuk kerja awalan. Jadi terima kasihlah kepada JKR Sarawak kerana saya difahamkan tadi kerja awalan dah bermula dan kita kalau boleh dapat mempercepatkan proses kerja awalan supaya kita boleh apa memohon peruntukan besar itu daripada Kementerian Kewangan untuk kita dapat laksanakan dengan segera. Ia maksud kerja kutung agai pengarang berita udah tinggal bas keliling Pujut 3 di Miri. Datuk Seri Alexander bisi benar pengarap projek nyeruri engau ngadu ke jalai besar di Miri tu dekat ngurangka penyekut jalai alun di menuanya kelimpah hari meransang pengawak dagang temuai ngau nyungkap pemansang ekonomi Sarawak. Kira 42% orang induk jadi orang ti ngagak pemutus ba UPS perintah. Nyalai kuota 30% ti ditetapkan perintah sebedau tu patut dipadam. Menteri Pemansang Orang Induk Ruang Bilik Enggau Raban Bansa Datuk Seri Nancy Shukri madah maya orang induk bisik penelebak enggau akademik ti sama tinggi enggau raban sidak ke lelaki. Jadi orang ke ngagak pemutus bak maya bengkah perintah UPS perintah. Ia maksud kerja kutung agai pengarang berita dah tik berjadi ke program Laman Wanita Lawa Negeri Bersejarah berserimbai ngau nyambut Hari Orang Induk Antarabangsa tahun 2024 di Melaka. Tu dikena ngenang peminta Menteri Dagang Antarabangsa ngau Industri ke dulu subak Tan Sri Rafidah Aziz. Bak sitik program audio ke di Bantai Baru, bedau lama ke udah ngambil kuota 30% di Padam serta nerima raban orang induknya di orang ti ngagak pemutus belalau ke merit. Datuk Seri Nancy madah ke penyampau orang induknya di pengerja pengok kasar megak bisik nambah nintiang tahun. Ianya 55.3% bak tahun 2020, 55.5% bak tahun 2021, 55.8% bak tahun 2022, ngau 55.9% bak tahun 2023. Penyampaunya di pelabak majak nambah hasil lari pengawak nyedia kapalan alai gawak ti menyana serta manah ngagai raban orang induk. 56.8 juta ringgit diagih kena bantu kena bepungkal sekula BAP ngagai lebih 379,000 ikut nembiak ari 1458 bengkah sekolah di serata Sarawak. Bantunya kena bepungkal sekolah ke tahun 2024-2025 tidak berengkah kena bulan 3 tu. Menteri Pelajar, Inovasi ngau Pemansang Bakat Datuk Seri Roland Sagah Wee Inn madah ke bantu RM150 ke tiap ikut nembiak dekat diberi nengah Opis Pelajar Pelilih Menua Sedempu. Bantu sekali bayar dari Opis Menteri Pelajar Malaysia tu di pejalai ke nyawari tahun 2012 dikena bantu ngelempung ke tateng belanja paindai ngau penyaga lebuah bepungkal sekolah anak sidak. Bantu mega diberi ngagai semua nembiak tindang ngira raban ngau penyampau penatai pemisi apa indai. Ia maksud ke jaku tu bak pengawal alai nyerah ke cek curak BAP peringkat negeri Sarawak ke diatur ba sekolah SK St. Peter Simpok Padawan di Kuching. Rakyat dipinta seruran ngetan ke penyerakup ngau pengelantang pupu raban bangsa ti nyadi kebuah ke berguna bendar ngagai pemansang menua. Sapit Menteri Pemansang Orang Induk Nembiak Mit ngau pengelantang raban bangsa Datuk Rozi Yunus madah ke penyerakup pupu raban bangsa megak nyadi tulang belakang ngagai perintah ngambil meruan tegap. Ia madah ke rakyat Sarawak cukup bertuah laban perintah ngemerat serta nyukong penuh sebarang pengawak tau ke program tiba pelasar ke adat asal ngau budaya pupu raban bangsa. Tu nyengkaum nyambut pengerami semua bangsa ti nyadi ke Sarawak cukup unik. Mensia mayuh mega diperansang ngau masuk program pengasih ke lebih agi lebuh mantuk raban orang ti ndak bidiak landik maya bisi pengerami baka tahun baru Cina, Hari Raya, Gawai Dayak ngau Christmas. Ia maksud ke jakutup maya pengawak nyuak ke limau Mandarin ngau angpau ngagai raban ti berguna ke bantu berserimbai ngau tahun baru Cina bak Kampung Pelapi Bekenu di Miri. Kaban Parlimen Miri Chew Chun Man dekat meri bantu nyedia ke aircon bak Hospital Miri. Penanggulnya udah dikenatai Kaban Lembaga Pelawat Hospital Miri ngagaya pasal peminta nganti baru aircon bak sekedak dur dalam hospitalnya. Ia seruran menati ke peminta Hospital Miri kelebih lagi nyedia ke palan alai gawak ti lantang ngagai semua pengerja pengawak ngau orang ti datai berubat. Ia berterima kasih ke pengawak Kaban Lembaga Pelawat ti nyadi orang tengah antara hospital ngau mensia mayuh lebuh ti nyaga pengelantang ngau peminta hospital tu. Chew maksud ke jakutuk maya program pra tahun baru Cina Hospital Miri. Bak pengeraminya ia bising ngemata ke tanda nyerah ke lima iti aircon ke diberi Kaban Lembaga Pengurusan Majlis Sukan Negara Alan Ling ngagai Direktur Hospital Miri Dr. Jack Wong Siu Yu. Mensia mayuh dilalau ngau jakuk ti ngasuh sidak ndak nyadung ngau ngagak spekulasi pasal isu ti di viral ianya kes tuai pemegai menua Sarawak ke dulu subak Tun Pehin Sri Abdul Taib Mahmud ti dibaik pansut ari sebengkah hospital. Komisioner Polis Sarawak Datuk Mancata madah ke pengawak ngerembai penerang bulak oleh kena hukum nitiah ke Seksyen 500 Kanun Keseksaan ianya penyalah jakuk petenah. Kelimpah harinya hukum mega oleh diletak nitiah ke Seksyen 233 Akta Komunikasi dan Multimedia 1998 ianya ngena arus penyambung serta ia kebukai ngau cara tau ke niat tindak mana. Ia madah ke polis dia tu bisi tertemu ke sitik penerang tik di viral pasal Tun Pehin Sri Taib bak media sosial. Ia maksud ke jakutu bas bengkah penerang kemari. Berbangunnya Datuk Manca netap ke sidak bisi nerima report polis pasal isu tu. Kesnya benung dipansik nitiah ke Seksyen 336 Kanun Keseksaan. Opis Menteri Dagang dalam Menua Ngau Kos Penghidup KPDN Pampang Bintulu ngerampas 6,000 liter minyak diesel di berga RM28,900 lebuh berjalai ke Optiris abak kandang Kuala Segan Bintulu kenari 6 tu tadi. Tuai Pampang KPDN Bintulu Al-Rizamani Abdul Razak Madah lebuh raban penerit adat nginau ba sitik palan sidak bisi nemu minyak diesel disimpan dalam sitik tangki ti oleh ngundan 10,000 liter. Orang ke bempu palannya ndak mujur mantai ke sebarang dokumen baka permit nyimpan diesel dari KPDN, lisen gau surat pemendar tik sah. Sitik kertas pansiak udah dibuka lalu kes tu dipansiak nitiah ke Akta Kawalan Bekalan 1961 ngau Peraturan-Peraturan Kawalan Bekalan 1974. Penerang berita tindak sama, Al Rezamani madahka KPDN Bintulu mega mujur ngerampas 510 kilogram minyak makai ari sebengkah palan bebeli ke barang di Kidurong, Bintulu. Lebuh raban penerit adat bejalai ke operasi meresa kena hari Minggu tu tadi, sida nadai nemu minyak makai dalam kambut dijual ba palan nya. Tang asil pansik ke silik ngujungka sida nemu minyak makai ti bulih 510 kilogram disimpan dalam stor premis tu dipelabaka dilalai. Semua minyak makai ti berega RM1,275 tu udah disita ngambi dipansik enggau silik agi nitihka Akta Kawalan Bekalan 1961. Siku lelaki ke udah tuai umur bebadi nyawa ba sebengkah penusah jalai alun semak Kampung Bumbok, Jalai Bau, Kuching lemai kemari. Nitihka penerang ari Bilik Operasi Bomba Sarawak, sida nerima kangau pasal penusah tu urung pukul 3:04 lemai. Penusah tu nyadi entara sebuah lori enggau sebuah kerita ti dibai mangsa ke beumur 67 taun. Lelaki tu ti tekepit ba dalam kerita mujur dikeluarka raban bomba sereta ditetapka raban perubat udah nadai ba palan penusah tu. Tubuh lelaki tu udah diserah ngagai polis ngambi bejalaika atur ke patut lalu orang ke mai lori nya nadai bakal. Nya tadi ngujungka berita Aiban ke pagi tu. Ari sungai ke tasik, Palestin deka merdeka. Ngetu aku Vanessa Mering madahka diri mupuk dulu.